Jotono phungaham haino rokno lamsogo ang blog phaise blog ha norok bai malai blog ha ang le kaham dong norok bahai tong sainia bai mia hangkai ang yongni casto thangka ngai video phuno bai malnia ngai ango ko no ang norok no jeman saga video no phuno bai bano yongni casto khlai mani ang Kanya time mali abala ngabang bagay klay jagli ata ngay norok nai tong de ang jaman chag norok na punong nai ani yung kasto ngay ay para rogo thanan ki sa punong kinara si thaisu ngay karay kino log logong khosna mai kokumon ko ang ma karay jaksi oh bo phango kumon ko bang mang tong ko sak yang ting kai punong bai mai ya Thaisu kumon kaya boleh no berfaisi katanya boleh Thaisu kumon kota sana ka phebe tabung no monoi tong simpara Thaisu simpara Thaisu ang khwasa ka do Không sai chỗ mua hơi cơ rồi à rồi cơ rằng norok nu khangkai khuk mana is yak peda phai Bagai hawa Rai na thai mania Rai to ni thani o Ki the mata Sani ba